Nah, di sini saya akan menunjukkan pintu masuk menuju wisata air terjun Delundung. Di dekat pintu masuk terdapat area parkir yang cukup luas dan ada loket atau tempat beli karcis. Selain dijadikan area parkir, di sini juga dijadikan outbound area, bisa juga digunakan untuk tempat camping. Di sebelah timur area camping terdapat beberapa warung-warung yang berjualan di sekitar situ. Di dekat area pohon pinus juga terdapat tempat camping dengan pemandangan persawahan. Terdapat kafe juga kolam mini yang aman untuk anak-anak. Ini adalah pemandangan di jembatan kafe. Di sebelah barat kafe memiliki taman kelinci. Nah, ini adalah taman kelinci. Taman kelinci ini dikelilingi oleh tanaman-tanaman. Di depan warung-warung juga terdapat tempat parkir. Selain sepeda motor, ada juga mobil yang sedang parkir. Di jembatan menuju kamar mandi terdapat spot foto dengan pemandangan pohon-pohon yang rimbun. Ini adalah jalan menuju air terjun, bisa juga digunakan sebagai spot foto. Di sini kalian juga bisa menjadikan tempat berfoto. Dari sini saja pemandangannya bagus loh. Ini adalah ikonik wisata air terjun Delundung. Kalian juga bisa bermain air, foto-foto, atau duduk sambil berbincang-bincang dengan teman, keluarga, bahkan pasangan. Di air terjun Delundung terdapat jungle cafe waterfall yang cocok dijadikan tempat nongkrong. Selain melewati tangga tadi, kalian juga bisa melewati jalan setapak untuk ke air terjun. Jalannya juga dikelilingi banyak pepohonan. Selain tempat-tempat tadi, di wisata air terjun Delundung juga terdapat tempat baru, yaitu penginapan loka, loji, dan kafe loka. Tempatnya berada di sebelah timur dekat dengan area outbound. Kalian tinggal ikuti saja jalur yang ada. Di sini kalian juga bisa melihat keindahan sunset di sore hari maupun sunrise di pagi hari, karena tempatnya berada di ketinggian rata-rata 700 meter di atas permukaan laut. Tempat ini merupakan penginapan di tengah hutan pinus. Di pintu masuk terdapat front office atau pusat informasi yang bertugas untuk melayani tamu. Di depan pintu masuk Lokaloji terdapat lokal cafe dan juga skalaser atau tempat untuk bersantai. Kita juga bisa melihat pemandangan sambil bermain ayunan. Terdapat beberapa hewan seperti golden fish, kucing, burung beo, dan ada ayam poleng hitam dan juga putih. Burung beo bisa menirukan suara manusia seperti yang ada di dalam video. Di sini menyediakan tempat makan, musola, dan area bermain untuk anak-anak. Ini adalah salah satu contoh tempat penginapannya.
Kapan lagi kita bisa bersantai dengan pemandangan perbukitan dan hutan pinus yang mengelilingi. Bahkan kita juga bisa melihat sunset maupun sunrise loh.